Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Epril 2017, cómbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Mongdur uttore Krincong Hazibi Londung Miyajina Kuna fara inor hálot bicí hóraf óiye militarir zulumor. Arkanor doin fukor saidor elakar mazé tufanor nuksan. Uttor Arkanor mazé mamela óiye lotiyaré bála bura hoddúr nuksan óiye de yíanor pablikor juwab búiyoré. Mongdur doine Baássara Jongharar mazé gór hóng goijjé de hítarar saráng dóri tuar kessú maincé, zinor zoriya Ruáingga ókkol dhorar. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Bolibazaror elakar mazé mamela ekkán giyói de háilla loti ói baade ehón farar mazé militari negason fulic lunting domcát asé. Giyói de háilla yó Hazibil, Hátifara, Londung, Krincong fara inor mazé hókumotor militari adde negason góli góliyaré sáik gorat asé, mogor hákikotor mazé kiyólla sáik goredde yían farar aám maincé hoói nofaré. Giyói de háilla sáik gorí baade ítara niyoli gilgói, niyoli zai baade arekbar farar zimmadar óicorum loiyaré, militari loiyaré uggúa mocuwara goijjé, zibár mazé hotá ziyán fas óiye híanoré abbar Rengom Sengom Rata falar mazé odhar gorí diya faiyé. Zetaráttu indhunsu saráng sóiyi asé, hé manúic ínottú dá noforibóu, añára manúic ínoré kessú nogoijjúm. Yá baade indhunsu saráng sai saiyaré añára sáik goijjúm dé. Ar ítara zodi hóraf manúic noóile, ítara dár kiyá? Indhunsu sarángoto asé, ar honó hóraf hamoto nái, toóu kiyólla dár? Ar zodi dár de óile ítararé añára zulúm goijjúm, maradóra goijjúm, hén hoiyaré dómkiyó diyé. Hákikotot farar aám Ruáingga ókkolé hoódde, yar agottú héndilla ítara hoçé kosúriwala maincóre zulúm goijjé dé, yían ekkán báhana, endilla mouka loiyaré hotáti dóri nizaiyaré ódode zulúm goríbar plan banaiyé dé, yían añára bicí agelóti zani, ehóno zanat así, hítarar hotár mazé añára nuaiccúm hén hoiyaré farar aám maincé mocuwara goijjé. Yá baade dipartment niyoli zabar cómot mazé ekzon Ruáingga yó dóri nigiyé gói, zibá ehón foijjonto hóbor nái, zibár nam Abul Kalam. Yá baade MRTVr hóbor mutabek fara hínor mazé hókumote sáik goredde yíano zana giyé. Yá baade zetará tuar hítararé lot fa noza sáik gorát asé hén hoiyaré MRTVr hóbor mutabek yíano zana giyé. Arkanor doin adde fukor elakar mazé Tondu hoóde zaga híanor mazé giyói de háilla tufanor nuksan kessú óiye. Yá baade ehón foijjonto baki elakar mazé tufanor alamot asé buliyaré abuhawar dipartmentor torfóttu pablikore elan gorí diyé. Yá baade yar agottú yó elan goijjé de híanolla buliyaré tufanor zoriya bicí nuksan ói nofaré buliyaré abuhawar dipartmentor torfóttu hóbor mutabek zana giyé. Ar hé dipartmente ehón foijjonto aám pablikolla entizam gorát asé buliyaré yíano zana giyé. Arkanor baki elaka ókkolor mazé asé dé hás gorí besáhara Ruáingga ókkol iínottú yó becá-becí húciyar tónsa, ziyán musibot tufanor asé yíanottú basibálla yíano aám murobbi ókkolé zanaiyé. 9 Oktobor baade lotiyaré Arkanor hálot, hás gorí Mongdur uttoror hálot hoddúr behétor, hoddúr hóraf asé dé yían búiyo midiyaye pablik adde hókumotottú mocuwara saiyé dé woktór mazé pablik mocuwara pablik dunú torfóttu, musolman adde Reke Mogor torfóttu eddúr foijjonto faiyé dé hálot behétor, yar agottú aró ekka ekka ói aileyó mogor hodún hodún hálot ókkol ziínor zoriya hókumote bilkúl zulúmor tole raikké, hás gorí militari ókkolé endilla aám manúic ókkolóre dóri nizaiyaré gaib gorí féledde hían. Yá baade zedún kosúri óiye iín bicí hom taadad. Hókumotor hañsé report nófoóñse, ar ziín foóñiccé híinor honóro bisar nái. Yá baade ehón foijjonto behétor hálot pablik torfóttu óileyo hókumotor hálot zulúm ódode baki asé, héndilla tarár icára mutabek zana giyé, zendilla fulicor cif Mijjí Congor Turai Sein Luengor hóbor mutabek, ze report ókkol ítarar éçe egóiccán aiccé, ettú foijjonto oddók sóiyi noó, baki sáik goríyaré golot sábet niyalai faijjí hén hoiyaré boyan diyé. Yá baade pablik dunú torfóttu ehón foijjonto hálot bála tákileyó muúmor hálot bicí dhor lager buliyaré yián zahér goijjé. Mongdór doine bá séradde Junghaçar mazé yar agottú tufánor ar oinno oinno mamela loiyaré Ruáingga ókkolor kessú górbari báñgi gilgói, híinoré muráfara zai nofáre, ziyánor zoriya farar gas baci loiyaré hóng goijjé, ehón híinoré tuwai tuwaiyaré 40cán foijjonto fara duniyanor mazé gór faiyé, ziínoré duwá maincé perecani gorédde, fottí ekkán górottu 1 lák 1 lák thiañ diya foribóu, noóile maáikattú aiyaré tuáñráre dóri nizabou goi, dóri niza baade ziyólo maribóu, hén hoiyaré perecani gorér. Aró oinno oinno fara ókkolor mazé endila gór-duar hóng goijjé dé híinoré honó perecan nogorér. Hé farar mazé yó farar zimmadar óicoromóiye honó perecan nogorér. Kessú óicoromór fuañti táke dé héndila manúic ziíne perecan gorédde yíanolla bóliyaré tamam Ruáingga ókkolóre zanaiyé, ar híin honnúa de yiáno ítara hoi faribóu, hén hoiyaré farar maincé hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.